Marulahulak hita tutu mandok mauliate tu adopan ni Amanta na martua Debata, na tongtong mandongani hita saluhutna. Mulai sian parmonding ni amangboru nami sahat tu na mangulahon adat parsarumatuaonna. Tongtong hita tutu didongani sahat tu na mangujungi, tongtong di bagasan hahipason. Mauliate godang ma tongtong hupasahat nasa roha nami tu hamuna saluhutna amangboru nami, di angka na marhahamaranggi, na mardongan tubu. I ma di siala tangkas do tong huida hami di sada ni rohamuna di na laho mangulahon i ma ulaon parpudi, ulaon parsarumatuaon ni amangboru nami. Asi ma tutu roha ni Tuhanta, sai ditambai ma di hamu angka ganjang ni umur, tarlumobi ma di sada ni roha, asa tongtong boi tutu hamuna marsitungkol-tungkolan. Tongtong boi hamu di bagasan las ni roha, di angka sada ni roha, di na laho mangulahon di angka adat na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu i tu ari na naeng ro. Hata ni natuatua ma dohonon nami, asa tampulan ni sibaganding di atas ni pangiringan. Horas ma tutu hamuna di angka na marhahamaranggi, tongtong ma marsipairingiringan. Suang songon i ma dohonon nami di hamuna raja i, raja ni huta, dongan sahuta, dongan saulaon, saluhutna ma di angka na mangkaholongi. Mauliate godang ma hupasahat nasa roha nami tu hamuna saluhutna. Tangkas do i tong huida hami di angka pangurupionmuna, baik di gogo, tarlumobi ma di angka panuturion. Mauliate godang ma hupasahat roha nami tu hamuna. Asi ma tutu roha ni Tuhanta, sai ditambai ma di hamuna angka ganjang ni umur, tarlumobi ma bisuk na sian Tuhanta, asa tongtong boi tutu hamu di na laho manironiroi, di na laho manuturi pinompar ni amangboru nami on di angka ulaon haroan marharoan tu ari na naeng ro. Suang songon i ma di hamuna amangboru nami nang bere nami, satongkin nari na laho taruhononta ma tutu amangboru nami on tu inganan parsatongkinan i. Sai didongani Tuhan ma hita asa tulus tutu boi tataruhon i ma amangboru nami on tu inganan parsatongkinan i. Jala asi ma tutu roha ni Tuhanta, sai dijalo Tuhanta ma imana di lambungna, asa parjambar ma imana sogot di surgo hasonangan i. Jala tongtong ma tutu sonang so hariboriboan imana, asa tongka ma imana mangariboriboi tu hita saluhutna, tarlumobi ma tu hamuna pinomparna. Suang songon i ma di hamu amangboru nami saluhutna nang bere nami, pinompar ni amangboru nami saluhutna ma hita na liat na lulu. Annon di na laho borhat be hita angka tu undungundungta be, sai tongtong ma hita didongani Tuhanta, dipadao ma abat-abat sian hita saluhutna. Hipas hita borhat tu undungundungta be. Suang songon i ma nang hamu amangboru nami, tongtong di bagasan hahipason hamu hutinggalhon hami, asa boi tutu hita pajumpang di bagasan las ni roha tu ari na naeng ro. Hata ni natuatua do dohonon nami, asa napuran tanotano, rangging marsiranggoman. Tung pe badanta padaodao, tondinta ma marsigomgoman. Suang songon i ma di hamu amangboru nami, tarlumobi ma tu hamuna bere nami. Di naung huhatahon hami di angka hata na uli, tarlumobi ma di hata pasupasuan marhite tangiang nami tulangmuna, hulahulamuna, saluhutna ma amanta raja na liat na lulu. Asi ma tutu roha ni Tuhanta, Asa disahaphon ma i tu parsambubuanmuna. Manjangkon ma badan nang tondimuna. Asa ampe ma i di abaramuna, tuak di abinganmuna, ampu ma i di ampuanmuna. Hata ni natuatua do dohononnami. Asa horbo sitingko tanduk sisampang na ualu. Parbutuha mangalilit, parmata mangalualu. Asa marjampal ma i antong di balian, di huta ma i marngalungalu. Hata pasu hata na uli na pinasahat ni hami hulahulamuna, tulangmuna, saluhutna ma amanta raja na liat na lolo. Ampu hamu ma i hot martonga ni jabu. Asa sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras. Sahat annon tataruhon amangborunami tu inganan parsatongkinan i. Sahat ma hita liat gabe, sahat ma tu parhorasan. Songon i ma hata paampuhon di tingki ulaon sari matua manang saur matua. Molo hita sian tulang manang hulahula, di na hurang lobi manang na hurang andol di angka pandohan na huhatahon marhite video na hupatupa. Tongtong mangido iba panuturon tu angka raja panuturi. Jala jumolo hami marsantabi. Horas, horas, jangan lupa like, comment, subscribe.